Učešće naših snaga u mirovnoj misiji u Afganistanu govori o spremnosti i sposobnosti Bosne i Hercegovine da zajedno djeluju na terenu sa najrazvijenijim članicama NATO-a i koalicijalnim snagama u toj zemlji. Misija u Afganistanu je trenutno najsloženija i najzahtjevnija u svijetu. Sve smo provjerili i zabilježili priču o tome kako se BiH vojnici odlično uklapaju u sistem, obogaćuju ga novim idejama, našim jezicima, kulturom, tradicijom. U domovini su prošli intenzivnu i zahtjevnu obuku kako bi bili spremni za jedan od najodgovornijih zadataka u Afganistanu, da osiguraju bazu Price i svakog čovjeka u njoj i čine to bez poteškoća. Na terenu sam vidio da su djevojke i dečki osposobljeni, obučeni i spremni za izvršenje misije. Evo, 2 mjeseca oni u bazi Price izvršavaju svoje zadaće besprekorno. Marljivo izvršavanje zadataka kao i posebno naglašenu socijalnu komponentu naših vojnika uočili su i nadređeni, a to posebno cijeni prvi čovjek u komandnom lancu baze Price. Vidim ih svako jutro. Uvijek su veseli, vedri, nasmijani. Uvijek me pozdrave sa kako ste. Odgovorim, dobro, hvala. Rado proćaskamo. Impresioniran sam načinom na koji obavljaju svoje zadatke. Nezahvalan je ovo posao, ali ga oni obavljaju ekstremno dobro. Rame uz rame sa američkim, britanskim i danskim snagama, tako naše vojnike pozicionira i komandant danskog kontingenta u ISAF-ovoj misiji. Bosanski kontingent ovdje je ekstremno važna snaga u sastavu ISAF-a. Nivo obučenosti i profesionalnosti isti je kao i kod svih članica koje su u sastavu ISAF-a i oni se u potpunosti uklapaju u NATO standarde. BiH vojnici u Afganistanu su svojevrsni ambasadori naše države. Sa lokalnim stanovništvom imaju dobre odnose, trude se naučiti njihove običaje i jezik, ali i upoznati ih s našim specifičnostima. Za Aziza je najvažnije da zna brojeve, jer po njima raspoznaje osobe koje mu donose odjeću na pranje. Trudi se i više da nauči. Dobro jutro, kako se, dobar dan. What's your name, like this? Kako ti je ime? Where you from? Odakle si? A little. Pomalo govorim. Naši vojnici ističu se i po higijeni. Ovdje je to važna karika gotovo koliko je vojna spremnost, zdravlje na prvom mjestu, a put do toga je redovno i temeljito pranje ruku. A tek nakon ovog detalja, u prilici ste da birate jela. Kažu vojnici, vrlo ukusno. Naši vojnici u Afganistanu ne postavljaju samo vojne, sportske i higijenske standarde. U bazu su unijeli okuse bosansko-hercegovačke kuhinje. U kancelariji imam spisak recepata koji su vaši vojnici skupili kako bismo mogli praviti hranu koju vole. Dobro se razumijemo, a u određenim prilikama i zabavljamo. A zabava o kojoj se u Prajsu još priča je ona upriličena povodom Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Specijalno rođendansko iznenađenje pripremio je glavni kuhar. U mirnoj noći, kakve su inače sve bile tokom našeg boravka tamo, jedino je odjekivala rođendanska pjesma. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. A o našim vojnicima govorimo i u nastavku. Gozdnevnika je Ivica Jerkić, komandant operativnog štaba Oružanih snaga BiH. Gospodine Jerkiću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, lijep pozdrav. Kao i večeras, a i na Dan oružanih snaga emitovali smo ekskluzivan prilog o našim jedinicama u Afganistanu. Gospodine Jerkiću, kakav je osjećaj bio kada ste u stroju u Afganistanu imali britanske i danske elitne jedinice? Bio je predivan osjećaj. Naši momci cure dolje rade izuzetno odgovoran i profesionalan posao i to što smo imali priliku da budemo zajedno u stroju sa najelitnijim postrojbama iz Britanije i Danske zapravo potvrđuje njihov respekt i poštovanje prema onom što radimo. Bilo je predivno biti general i zapovjednik oružanih snaga u Afganistanu taj dan. Je li to čast samo za vas ili smatrate da je to čast, odnosno za oružane snage ili i za kompletnu državu? Ono što mi dolje radimo je zapravo najbolja prezentacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali naše mjesto i uloga u misiji ISAF je zapravo interes države Bosne i Hercegovine. Evo, pogledali smo zajedno prilog u izjavama koje su generali Jackson i Hedegaard dali za našu državnu televiziju. Rekli su da su naši vojnici u ISAF misiji apsolutno obučeni u skladu sa standardima NATO-a. Znači li to da su ovakva mjesta poput Afganistana mjesta na kojima se prave bliži koraci ka NATO savezu? Točno, naše sudjelovanje u mirovnim misijama je definirano zakonom o obrani
i mi trenutno u Afganistanu imamo 55 ljudi i izvršavamo različiti spektar misija. Tako na jugu u provinciji Helmand imamo postrojbu koja osigurava bazu, u Kabulu imamo naše časnike koji obučavaju afganistanske predstavnike vojne policije iz njihove nacionalne vojske, a na sjeveru imamo časnike koji rade u sastavu regionalnog zapovjedništva Sjever pri njemačkom kontingentu i to na vrlo složenim mjestima i funkcijama kao što su naučene lekcije, odnosi s javnošću, praćenje i analiza rezultata bespilotnih letjelica i druge vrlo važne zadaće. Smatrate li da nakon ovog boravka u Afganistanu da postoji veća potreba za našim vojnicima u mirovnim misijama širom svijeta? U posljednjih nekoliko godina mi smo angažirali preko 600 naših pripadnika od Iraka preko Afganistana pa preko UN misija u Kongu, Eritreji i Etiopiji. I zapravo to je s jedne strane normalno da postoji doza rizika, ali s druge strane mi imamo ogroman benefit jer jednostavno ti ljudi rade u ambijentu rata, usvajaju nove standardne operativne procedure, komuniciraju na engleski i zapravo donose novu dimenziju oružanih snaga. Sjajno. Za kraj poruka iz Afganistana. Mi smo dobili jednu lijepu poruku iz Afganistana. U Afganistanu djeluje i funkcionira multinacionalna postrojba jedinstvenih oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Oni tamo rade vrlo profesionalno, odgovorno. Ja mislim da je to jedna lijepa poruka za cjelokupnu javnost i društvo u Bosni i Hercegovini za bolju budućnost i optimizam. Eto, čuli ste, poštovani gledalci. Gospodine Erkiću, hvala vam za vaše vrijeme. Hvala vam. A za vas, poštovani gledalci, još jedna informacija.